Thank you. الوصول، وأهلا وسهلا بكم في مطار الملك فهد الدولي بمدينة الدمام، حيث التوقيت المحلي يشير إلى الساعة 1:45 دقيقة مطارا، ودرجة الحرارة الخارجية 41 درجة مئوية. من أجل سلامتكم وراحتكم وراجع المغادرين في مقاعدكم حتى تتوقف الطائرة تماما وتطفئ إشارة ربط الأحلام. رجاء أخذ الحيطة والحذر عندما تحدث راجل الهوية، وتأكد نفس جميع احتياجاتكم الشخصية معكم قبل مغادرة الطائرة. لقد كان من دواعي سرور الاهتمام بكم. شكرا لاختياركم الطيران مع السعودية الخليجية. Dear guests, welcome to King Fahd International Airport in Dammam, where the local time is 1:45 in the afternoon and the outside temperature 41 degrees Celsius. For your safety and comfort, please remain seated until the aircraft has been complete installment and seatbelt signs are shown. Please take care while over
The overhead fluid and make sure you carry all your personal belongings with you as you leave the aircraft. It has been a pleasure taking care of you. Thank you for choosing to fly Saudi Gulf Airlines. ضيوفنا الكرام، من أجل سلامتكم الرجاء البقاء في مقاعدكم وإبقاء أحزمة المقاعد مربوطة حتى تقف الطائرة تماما وتطفأ إشارة ربط أحزمة المقاعد. الرجاء أخذ الحيطة والحذر عند فتح الخزائن الأرضية والتأكد من أخذ جميع أمتعتكم الشخصية معكم قبل مغادرة الطائرة. لقد كان من دواعي سرورنا الاهتمام بكم. شكرا لاختياركم الطيران مع السعودية الخليجية. Dear guests, for your safety, please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Please take care while opening the overhead compartment and make sure that you carry all your personal belongings with you as you leave the aircraft. It has been our pleasure taking care of you. Thank you for choosing to fly Saudi Gulf Airlines.